Thanchi LP School thanbang amethang sai chedamdesi alar kapethan rat kaningri. Hanjanglangso Sports Hostel along akejoi pen mek kehingno atum aphan se kelang pon. Hanjanglangso along KKA Bokajan Longri Amei keseng. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Sami Vilin Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong Chinthong Educational Block kaparlo Hamren pen kilometer 13 kahenlo Umphanchi LP School along pherangke kahumri dam pen alarlo kapethan alam ki keklang. Lake Umphanchi LP School asai hemlo. Labangso school along penang aningkan pen thanbang methang asai hem chedamdesi anut kaprek aphan anam pi pensi lo pethan ponbom pusi Umphanchi arong arat pen than. Asi kethan bibo. Kethan ve ka nangji abang amatlo. Santi Teronpi. Santi Teronpi, konat arong asor lo lake? Kala. Umphanchi amatlo. Non konatlo itu lake? Rong si de, ada Halongjivi le. Halongjivi si do. Laso alar kethanpi abangke komatlo ne? Kostin Tisso. Kostin Tisso. Konat arong asor lo lake? Umphanchi. Umphanchi amatlo. Laso ajok bangso school aphan ning kachethe kavedet ajoine methang ahem adung school dokok puvoiphit setame achar ansi toidun nangkoklo pu kaningri pen chethan. Nangtum asomar dak kethondun pu ma, mate ongdung atum ke la kethan pen jok tong along kaprek kethondun thu pu ma? Along kaprek kethondun thu, ladak kethan meme hoi apotsi along kaprek kethondunlo. Amatsi dak bai kom hoilo. O, nanglitum asomar ta dak kethondunde ta do ma? Do, banghini lo, bang hem bidu. Ladak ke school memedet pusi. Kethan ke meme pulo hedi. Kethan meme pulo. Oi, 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 oi. Pherangke atum pen kahumri dam ahut kelong dam ateng ke a-school ahem arje amatsi avepin asonlo. Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum methang asai kachiklem kapesik pen akenangsot binonglo. Non ateng lo thanbang atum ahokpet pen lo kachethan dam ave pulote havar arat aphan kapathe-ang damji kalisi kapangting dam asonsi nangmandetpo. Pinpur me government achokamar kelongdun nangji pulote kaporhi angdeng ingtui-un nangji lapen teacher eligibility test mate TET seta ke-undun abangphu nangji pusi government pen hangponlo. Labangso atengsi aseke ke-endun atum setame ke-un atum do-olo. Kacharli ahin ansose kapaphrang thekji aphan Guno Utsav setame pedolo. Alar kachetoi chot abangphu pen ko-ansi lo thanpon thekji ma kacharli osomar atum aphan karju penta chini-unji. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap porphai 11 apor malom Hanjanglangso Sports Hostel along akejoi pen se kelang amei pamanpon. Eye Hospital Jorhat atum chepatirpi ponsi Sunrise NGO lapen Kalyan Society Sarihajan atum cherap chetodun. Labangso asai angdeng kangpupon Bokajan MLA Doctor Numal Momin, kacherap kachetodun Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim JC Pathak, VDC Chairman B Chetri pen chenglok manpeng kedo atum chetongdun. Akejoi pen mek kachecharche, mek keso lasonsi ason ason mek akeso aputhak se kelang lapen dovai haihui setame akejoi pen pi pajirpon. Bangso se kelang along kadokave kachelang bang 100 sose sarpi sarpo atum chetongdun mate mek chelangdun rinti. Bokajan pen Anon Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ingtonpon ik sinang. It's time to feel free. Pini amo aphi puthot birta arjupon thusinang. Karbi Kurpho Amei Central Committee ahin pen patirpi ponsi pini Hanjanglangso Higher Secondary School asai hem along KKA Bokajan Longri Amei keseng amei padopon. Bangso amei along Tonsing Bey chari ponsi Mansing Teron ahin pen mei kepha alamthe pachini pon. Alohi sarpo aman pen kachetongdun Habe Longsing Rongpi, Habe Sarsing Inghi, Karbi Recho abarim Harsing Ronghang pen danglok kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along Karbi Kurpho Amei kapangtang pon thekji aphan bidi sore chethan chimum pido ponsi Bokajan Longri Amei seng ponlo. Chedon sar pen meiphu Kensing Bey, dun meiphu Kangbura Rongpi, dun meiphu Habe Rongpi, Jitendra Terang chunbang, Mukut Rongpi, rap chunbang Birbol Tisso, rap chunbang Lip Phangcho, rap chunbang Deuri Tisso, dihin rimbang Hemari Tokbi pen danglok penang an klembangphu atum aphan ingvai ponsi arpu pek pon. Karbi do-an chinghon ra porom jutang pangtang nang pu alam athepi en ponsi chethan chimum pido ponsi mei mesen ingsamjin pen pachun pon. Bokajan pen Anon Terang, Karbi Anglong Live. Pini ASEB Control Room along sai keklem ajok Diphu arongsopi angkang penang an apor aphan me rihing kangton dolo. ASEB Control Room atum me rihing kangthan apor ahut pachetongdunsi Rongchingri arat atum thurpak pen methang arong along kedo transformer kangram thip adim kapangthai asai kedeng. Methang arong arlo kedo ahormu do-an ke methangsi chelana palorlo ponbom nangji pura pini Rongchingri Diphu arat atum methang arong along kedo transformer kapangni adim lapen rong avaikang arlo rihing ari kehing chingden thengpi thengphrang aro lapen rikang rinui kejirthip heihui kapangthir asai deng. Pini Bhomkuru arni school, college lapen sai hem heihui kangkir arni lapen rihing ame kangthan apor keme ahut arlen dunsi adap apor pensi laso kapangthir asai denglo. Diphu pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.